Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hubbul watani minal iman." Cinta tanah air itu adalah sebahagian dari iman. Semua orang ada iman. Tasdiqun qalbi bihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indillah. Pasti dia itu mencintai tanah airnya sendiri. Orang Indonesia yang beriman cinta kepada tanah airnya. Dengan artian cinta, memelihara, menjaga. Jangan sampai kekayaan-kekayaan yang ada di negara kita diambil oleh orang luar negara kita. Walaupun orang luar negara memakai politik kerjasama dengan kita, mengerja satu biji gunung mas, kita sebagai gubernur atau lainnya ikut kerjasama, hasilnya 90% dibawa mereka ke negara mereka, kita hanya 10%. Yang 10% ini gubernur sendirian misalnya mengambilnya, umpama. Ini belum beriman lagi. Orang beriman itu cinta tanah air, menjaga tanah airnya. Perbuatan-perbuatan yang menguntungkan kepada tanah air, bukan merugikan. Dan bukan menguntungkan pribadi dengan mengorbankan jutaan orang. Jadi kita mempunyai kewajiban cinta tanah air. Di antara cinta dengan tanah air, yaitu kita melaksanakan hukum Allah di tanah air kita. Ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala letaknya di dalam pelaksanaan hukum Allah. Marah dan murkanya Allah itu adalah letaknya apabila kita tidak memakai hukum Allah di dalam negara Allah ini. Negara Allah artinya kepunyaan Allah. Yang kedua tafsirnya, hubbul watanil iman, al watanil haqiqi wa huwal akhirah. Cinta akhirat itu adalah iman wa bil yaumil akhir. Disatukan dua pendapat dengan hadis Nabi yang satu. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah jambatan untuk akhirat. Janganlah kita akhirat semata-mata dunia ditinggalkan, dunia semata-mata ditinggalkan akhirat. Tuntut dunia, peruntukkan untuk akhirat, pergunakan untuk akhirat. Badan kita ini adalah dunia, gunakan untuk akhirat. Itu namanya hubbul watan. Itu sekilas daripada apa? Secara umum, kita ini wajib menjaga negara kita ini. Kekayaannya kita jaga, keamanannya kita jaga. Janganlah kita sendiri yang berbuat kerusakan di negara kita ini. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Dengan berbuat maksiat-maksiat itu tadi adalah merusak ngarannya lawan tanah air. Maksiat-maksiat itu merusak tanah air. Apa Apa aja maksiat itu, baik di dalam maupun di luar, itu merusak tanah air. Tapi walau bagaimanapun rusaknya tanah air kita ini, yang sudah dirusak oleh urang luar, urang dalam pun dirusaknya jua dengan melewat pendidikan. Karena urang kita nang di dalam ini ke luar negeri sekolahnya, maka utak kita dijajah oleh urang luar negeri. Tatkala pulang ke negeri kita sendiri, maka menjajahlah akan negara sendiri. Misalnya, orang Sekumpul katuju mulud, katuju batahlil, tulak ke negeri lain, Madinah dan Makkah umpamanya, dilajari oleh guru nang di Makkah, di Madinah. Berarti guru itu dengan pendidikannya menjajah utak urang Sekumpul. Sesudah jajahannya sudah masuk di utak, bulik urang Sekumpul tadi ke Sekumpul, maka selalu membawa syirik dan bid'ah mulutan, asrakal bid'ah, tahlil bid'ah, talakin bid'ah. Nah, berarti urang Sekumpul tadi dijajah oleh urang Wahabi dengan jalan pendidikan inya menjajah. Oleh sebab itu, setiap orang yang ingin mengaji ke luar negeri, bekalilah dulu dada dengan hubbul watan minal iman, artinya apa yang ada di negara saya melebihi dari negara yang di luar. Hanya sebagai perbandingan aja ke luar negeri itu. Tetap yang di dalam ini yang lebih baik. Jadi tidak terpengaruh dengan pelajaran-pelajaran yang di luar negeri. Sehingga kita tidak menjajah kepada negara kita sendiri dengan pendidikan yang kita ambil di luar negeri itu. Lagi di Sekumpul mengaji, Tuhan itu kada batangan, kada babatis. Bah tulak ke Makkah, ke Madinah, bulik, Tuhan babatis batangan, dalilnya yadullah fauqa aidihim. Tauhidnya tauhid Wahabi. Nah, asalnya jadi pemukulan terbang, mbahnya mengaji ke Makkah, ke Madinah, buliknya terbang itu adalah orkes. Jadi urang mulud dipadahkannya baorkesan. Gara-gara dijajah oleh urang Wahabi, utaknya dijajah. Uma, ruginya hidup. Sedangkan maulud pakai terbang gawian wali-wali. Nah, asalnya lawan wali-wali percaya, lawan karamat percaya. Gara-gara sekolah, sekolah Wahabi, kada percaya lawan wali, kada percaya lawan karamat. Anti wali, anti karamat. Man ada li waliyan faqad adantu bil harbi. Siapa mamusuhi waliku, imannya dicabut. Walau ibadatnya siang malam, tapi tidak ada iman. Tidak ada soleh amalnya. Sebab amal soleh dahului amanu, iman dulu. Kalau imannya sudah kada ada lagi, amal solehnya nggak ada sama sekali. Nah, inilah hati-hati kita. Kalau hendak mengirim anak, hati-hati. Jangan asal kirim aja. Menyumpahi lawan nini datu kena. Jar urang bahari. Ini sudah kita berada di dalam krisis, krisis ulama. Krisis ulama. Di mana-mana orang sekolah balum tamat sudah menyatakan dirinya kiai. Tamat aja balum sekolah. Ada nang sekolah 2 tahun aja jadi kiai. Ada nang kada sekolah lalu, sekolahnya cuma sekolah basurban. Surbannya kaya tanggui, tasbih nang kaya bigi gatah, jubahnya masya Allah. Dengan jubah dan tasbih dan surban, mereka dikira urang ulama, padahal UUD, ujung-ujungnya duit, bukan undang-undang dasar. Paham? Ibu-ibu hadirat yang berbahagia, nanti ada masalah surban. Tidak sembarangan orang pakai surban. Surban ini bisa menipu masyarakat. Masyarakat yang jahil menyangka bahwa orang ini adalah ulama, padahal ulaman. Hati-hati nih. Pakaian serba putih, udah diambil orang minantu. Muntung kurimit-kurimit, betunduk bejalan, sangkan urang wali. Jadi ujar abahnya si Yati, "Yati, Yati, mau kah ikam kukawinakan lawan pondokan itu nah. Pina mawali banar, kada tahu di kiri kanan bejalan nah, betunduk aja. Kurimit-kurimit muntung tu nah, membawa kitab Bukhari Muslim, bepundut. Kada mau memadahkan kitabnya, bapundut. Mun kada bapundut kan ria. Ini bapundut." Ujar Yati, "Ulun handak ai lah. Sabab ulun ini perlu laki ni guru supaya kawa mendidik ulun. Ulun handak mencari laki nang kawa jadi imam. Jadi handak bamakmum lawan sidin. Supaya jangan tasalah ulun hidup, ulun handak dapat syafaat berkat sidin." Umanya si Yati pang, "Aku lawas banar mahadang isusuk kamarian, ya nitu jua rasanya minantu kita. Bah, macam apa supaya jangan takalain, pokoknya mintu aja sudah, kita kirimi aja sudah amas lawan intan. Jujurannya kita sorong diraih." Pura-pura baindah pulang si pondokan nih, akal. Sakali dia indah napa? Indah lalai. Sakali dikawinakan, sudah. Malam pertama langsung kebungkasan. Bukan kemalingan, kecurian, enggak. Bungkas langsung. Subuh sumbahyang, ujar mintuha lawan si Yati, "Ikam aja nak ai jadi imam subuh." Sumbahyang subuh jadi imam, ya Allah, ampat rakaat. Ujar mintuha, laki bini, "Kanapa teh jadi sumbahyang subuh ampat rakaat, urang dua haja lakunnya?" Sapontan dijawabnya, "Nang dua rakaatnya pa ai hagan andika," ujar. Dibuka oleh si mintuha nang bini-bini kitab tadi, nang bapundut tadi. Sakalinya matan bata dua bigi bata. Ini ngarannya manipu masyarakat. Nah, ini. Nahap surban pakaian serba putih. Suruh membaca khutbah nikah. Untung khutbah nikah aja. Wa qala azza man qail. Ujar. Urang azza min qail, man qail. Nang mandangarakan Madura berataan. Amin. Disuruh membaca khutbah Jumat pulang. Assalamualaikum warahmatullahi. Di mana kam nyuntan iyanya, inya panjang banar. Wabarakatuh. Bah Madura. Waalaikumsalam. Antum ishrun wa ana, antum ishrun wa ana ishrun. Amin. Jar Madura. Artinya upahan khutbah bagi tiga. Nyawa 10, unda 20. Janggut pulang wahini, bajanggut pulang baca khutbah. Ada Madura menangis, kananak halus menangis, melihat sidin menangis, melihat sidin menangis. Ujar si hatib nang bungul tadi, mungkin khutbahku tadi hebat isinya, nya sidin kada tahu jua. Dikiau oleh abahnya kananak tadi ke rumah, handak diambil minantu jua pulang. Makan ayam, nasi samin salik. Tuntung makanan apa? Batakun ai nang abah, nak, ikam tadi menangis. Napa nang ikam tangisakan? Khutbahnya tuan guru nini kah beresap banar di hati ikam? Insaf kah ikam? Ulun kada mandangar khutbah sidin, jar anak. Ulun malihat janggut sidin, kaingatan kambing ulun nang hilang. Ibu-ibu hadirat yang berbahagia, nanti masalah janggut sesengot akan terjawab dalam kitab ini. Seperti sorban tadi. Nah, ini. Guru Usup tu janggut basengot lah. Taka bawah lah sengotnya. Pulang, pulang. Taka bawah sengotnya. Guru Sa'rani bajanggut basengot lah. Kada. Guru Sain Kandari pang. Guru Sain Mulia, Guru Sain Jalil, Guru Sain Yusuf. Kada semuanya. Nang kaya apa alimnya Guru Sa'rani lawan kita nini? Ya kanya salah, kada bajanggut, kada basengot, urang nitu kada hakon pang. Urang alim pada sorang. Al-adah muhkamah, adat itu jadi hukum. Kita di sini adat lain pada di Arab. Amun di Arab kada bajanggut, pada kami bebinian, paksa kita janggut palsu kalau di Arab situ. Nah, rambut ibu-ibu ada aturan. Kalau bini-bini panjang, laki-laki handap rambutnya. Jangan terbalik. Lakian handap rambut, bebinian panjang. Lakian panjang rambut, bebinian handap. Gara-gara lalak bebinian handap rambut, kawin lawan laki-laki nang panjang rambutnya. Jadi si bini-bini jadi laki, si laki-laki jadi bini-bini, dinikahakan oleh penghulu. Malam pertama babuka-bukaan, sama tia laki-laki. Kada balawanan, sama tia kayu, kayu behelo. Sama. Lalu minta pasah lawan penghulu, ujar penghulu, kita ini mandi pasah, kawinnya ada kada sah. Laki-laki kawin lawan laki-laki. Nah, ini nang terjadi sudah nih, nang di hadapan kita nih sudah tabalik-balik aja. Nang bebiniannya pada-padanya mahandapi rambut, nang lelakian memanjangi. Han? Kuku ada masalahnya. Tu kena ada di kitab sana. Dihandapi kuku, jangan bapapanjangan. Mudahan mamiciki laki, kukunya panjang, sampai ka situ mamiciki, takena kuku, badarahan, butuh laki. Ibu-ibu hadirat yang berbahagia, majelis hari Sabtu. Ini kada main dari nang hari Ahad, kada. Guru Bakri ada kitab, kada. Juaan sudah. Lalakian rambut handap, babinian rambut panjang, jangan tabalik. Kuku handapi, jangan panjang. Suara pun laki-laki garau, bini-bini halus, jangan manyarupai. Anak mana ikam? Bajalannya pun jangan manyarupai babinian. Anak mana ikam? Ini apa? Jangan suara dihalu-halusakan, laki-laki tu garau, bakulukum bini-bini nang halus. Bini-bini jangan bagarau-garau, sangkadang lakian pulang kena. Ujar orang bahari jangan mambancir. Nah, nang jadi mambancir tu kalau handak masuk dua-duanya, kalakian kawa bakawal, kalau binian kawa bakawal. Itu pang menggunakan itu pang mesti gua-gua. Ini katahu lagi ya, kita ni krisis ulama sudah. Nang bujur-bujur kawa mambaca kitab gundul, nang cukup ilmu alatnya, usul fikih manguasai dan fikihnya, sampai ka madhab nang ampat manguasai, sudah habis. Ulumul Quran mulai makharijil huruf dan tajwidnya, sampai kepada lagu dan qiraatnya, sampai kepada usul tafsir dan tafsirnya yang disebut mufassirin, sudah habis di Martapura. Orang yang bertitel muhaddisin, yang selalu bisa memisah antara hadis sahih dengan yang lain daripada sahih, menguasai ilmu usul hadis dan hadisnya, bisa mengistimbat akan hukum di dalam hadis itu, sudah habis di Martapura. Orang nang menguasai ilmu alat, sorof, nahu, balaghah, mantik, sudah habis di Martapura. Istilah dokter nang spesialis habis, tinggal dokter umum lagi, seraba sedikit. Macam apa ini urusannya ini? Ini hanyar aja pulang kita ditinggalakan Guru Rasad pulang. Masjid Martapura kada pernah kosong dari pengajian seminggu sekali, umum. Mulai dari Masjid Pisang Bari-Bari namanya, nang kaumnya itu Habib Muhammad Habib, merangkap jadi imam rawatib, nang asal membangun tihang ampatnya adalah Datu Apip yang digelar Datu Landak, orang dalam Pagar, dibantu dengan orang Pasayangan yang disebut Datu Kaya, dibantu dengan orang Kampung Malayu, turunan Gusti-Gustian, sebagai sekretaris, dibantu oleh orang Tunggulirang, ya kan, sebagai penasehat. Ampat kampung inilah asalnya nang mempelopori akan bangunan Masjid Martapura. Di zaman Waliullah Tuan Guru Tangah Hilmi, Haji Zainal Ilmi bin Haji Abdus Somad. Gubernurnya Wilono, orang Jawa. Almarhum Kai Haji Zainal Ilmi atau Tangah Hilmi diberi pangkat sebagai pembantu keamanan negara Republik Indonesia. Taubatnya Ibnu Hajar di tangan Haji Zainal Ilmi, kepala perampok nang paling ulung. Dan lain-lain daripada kejahatan-kejahatan lagi. Kalau ada Ada senjata-senjata yang hilang. Datanglah lapor kepada Haji Zainal Ilmi. Beliau menjawab, senjatanya di anu pun. Nang menjumputnya si anu, tapi jangan dipukuli. Bilanya sudah nyerahakan, bari maaf aja. Inggih, jar kapala pel polisi, bahari pel polisi. Upas mencari urang tu dapat mengaku bujur. Pokoknya sidin ini adalah ikut di dalam masalah keamanan. Istilahnya termasuk ABRI nang tidak memakai pangkat. Terjadilah serangan dari perampok tujuh orang ke rumah Haji Zainal Ilmi jam 2 malam. Ngetok jam 2 malam, dibuka oleh sidin. Perampok mengeluarkan akan pistolnya. Nang batujuh masing-masing bawa pistol sebuting sorong. Angkat tangan. Sidin maangkat tangan. Allahu Akbar. Gugur pistolnya. Semunyaannya urangnya terduduk manggatar, kada kawa bagarak lagi. Sidin lihatakan aja. Turun sidin ka bawah barumahan, nangkap ayam dua ikung inguan. Sumbalih lalu dikuyak. Garak bini sidin nang tuha dan nang taanum. Nang sikung bamasak, sikung manggawi iwak. Masak, maka si perampok tadi disuruh sidin, naikan pun, hanyar kawa bajalan naik. Makanan pun, pas banar lapar guru ai jar. Perampok dibari makan. Rokok dilikitakan pulang, tak dilikitakan rokok. Nah, rokok karosok bahari. Nah, sebuting-sebuting dilikitakan, bah, perampok betul. Kupi pulang, nah, kupi dalam pagar, bah, medet. Surungi pulang bantal guringan pun, kada, ulun handak bulikan aja. Ayu ai. Gubernur tahu lawan polisi tahu, dibari sidin pistol dua buting. Haji Zainal Ilmi. Ngaran urang tuha kada bisa malatih menembak, pistolnya ada, bakarak pistol tadi. Kada pakai. Lain cucu sidin, babalik mintu nembakkan aja, asal urangnya di sana banyak. Asli lo. Bukan pistol mainan, asli. Maco aja kada bisa. Asli, asli. Nah, pelornya. Ai, ada bujuran. Gaya. Matang. Mun ada musuh, sarang membuka gabus dulu. Soal politik itu di bawah kelasnya. Di atas dari politik siasat namanya. Di atas dari siasat sirri ngarannya, kasyfi ngarannya. Orang yang dapat ilmu kasyaf ini mengatasi akan orang yang utaknya cuma di siasi, apalagi utaknya hanya di politik. Semuanya ini adalah kerjasama untuk menjaga keselamatan, keutuhan, kejayaan negara kita ini. Hubbul watan minal iman. Kita dirusak urang setiap segi. Paham? Hah? Dulu kita mendangar cuma minuman keras. Sekarang ada lagi narkotik. Ada lagi taksi kota. Apa? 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 Taksi apa? Nah, ekstasi, ulun taingat taksi aja. Ekstasi. Timbul lagi narkoba, akan timbul lagi narkobang. Semua ini adalah orang merusak negara kita. Kenapa jadi negara kita dirusak orang? Karena mayoritasnya Islam. Hai ibu-ibu sekalian, bersatulah Islam untuk memerangi apa-apa kejahatan-kejahatan ini. Janganlah kita luk-luk gua-gua bilangnya Cina. Harus bersatu kita, bersatu padu. Dirusak urang banar sudah. Pergaulan muda-mudi dimasukkan urang jua sudah. Dahulu sekolahan bebinian sebelah, bahalat di antaranya itu pulang lalakian dahulu. Wahini bangku nang ini bini-bini, bangku tatayannya lalakian. Bainjaman petlak. Ujar arwah Haji Ibad, kadinya belajar jar, tetapi mencari pacar. Ujar Haji Ibad. Kalau sudah di sini, di sekolahan sudah nang kaya ini, pergaulan bebas ini ada sudah. Terjadilah kenakalan remaja. Kada mau lagi handak dikawinakan lawan guru, kada hakun. Ulun sudah bajanji lawan pacar ulun, Haji Jaini Mursid. Pabila Haji Jaini Mursid itu mati, ulun mati jua. Munnya sakit parut, ulun sakit parut jua. Nah, sahidup samati tu janji sudah. Dengan pelam-pelam pulang, kaset-kaset modern, bahurup cincin. Umpat jua urang Islam bahurup cincin, you know. Bahurup cincin. Masalah cincin ada urusannya kena di kitab ini. Fikih ini. Supaya jangan sampai jadi fasik. Masalah hadir walimatul arus, nang mana nang wajib, nang mana kita wajib di rumah aja, kada usah seruan lagi, ada masalahnya di kitab sini. Supaya kita ini jangan terpengaruh dengan apa-apa kemodernan yang sekarang. Kembali kepada hadis Nabi tadi. Walau bagaimana rusaknya dunia, tetap ada satu golongan dari umatku yang berada di atas kebenaran. Tafsirnya ta'ifatun ini adalah al-ulama, orang yang alim. Kalau orang bungul, orang tolol, mudah dibunguli orang si nang pintar. Urang pintar kawa mambunguli si bungul, tapi kalau nang bungul ini jadi pintar, inya kada kawa lagi dibunguli urang. Iblis itu handak mambunguli urang nang bungul. Mun urang nang pintar, inya kada kawa mambunguli. Napa ajarnya? La ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Semua anak cucu Adam akan ulun sesatakan bawa ke neraka, kacawali hamba-hamba Engkau yang baibadat, yang ikhlas. Lamun paibadat kada, atau paibadat tapi kada ikhlas, tetap menjadi pasukan iblis. Pasukan iblis jadinya. Biar surbannya kaya tanggui, tasbih nang kaya napa? Bigi getah. Oleh sebab itu, masa kritis ini, sempatkanlah waktu kita mengaji lawan guru nang masih ada ini lagi. Guru ini ahlinya bidang apa? Tajwid, kita ambil tajwid beliau. Beliau ahli nahu, ambil nahunya. Beliau ahli hadis, ambil hadisnya. Ahli tafsir, ambil tafsirnya. Tasawuf, ambil tasawuf sidin. Tauhid, ambil tauhid sidin. Fikih, ambil fikih sidin. Nah, profesor artinya mengumpul keseluruhan ilmu itu, nang fardu ain, fardu kifayah, nang sunat ada di kaya sidin. Jangan ka lain lagi mengaji, ke situ aja. Apa dua-dua? Nantinya bingung kita. Kalau pesawat tuh dua, masuk sini, masuk sini, nang mana iyanya? Ke mana tujuan kita? Jurusan Jakarta kah, jurusan Surabaya kah? Habisakan gitu sidin, kecuali sing pada habis gitu, nda, hanyar balik ke lain. Pergunakanlah, syukurilah beliau. Kalau kita kada menyukuri, beliau akan dipindah Tuhan. Urang karatun dibari ulama, tapi inya kada menyukuri, bahkan mamusuhi, dipindah dari karatun, pindah ke kampung lain. Wala in kafartum inna adzabi. Napa lamun urang karatun kada tapi umpat mangaji, umpat bajamaah, nang umpat bajamaah urang jauh-jauh pada dipindah ka lain. Gara-gara sorang nang salah. Asyukru qaidun nikmah. Kalau nikmat itu disyukuri, taikat inya, artinya kada mau bajauh. Tapi kalau kada disyukuri, inya bajauh. Tuhan nang manjauhakan itu, nang maancabutnya Tuhan, kada nang lain pang. Maka lamun sudah ulama itu dipindah Tuhan, baik mati maupun pindah ke lain, ya Allah, kampung kita ini, daerah kita ini manjadi hutan rimba. Pabila sudah jadi hutan gelap, nang berlaku itu hukum rimba. Siapa nang jagau? Siapa nang jagau? Jagau tahu ya, kalau jagau sedikit-sedikit kibang, sedikit kibang. Artinya nang ditakutani urang. Siapa nang ditakutani urang? Itu nang ampun kampung. Walau tuan guru tapi ketakutan, ah, kada baguna lagi. Nang jagau tu pang sebabnya, anu, sudah hukum rimba, sudah hukum rimba. Nang jagau menguasai sudah. Apalagi nang kada jagau, napa ada, kasihan. Jangan, jangan artinya itik. Kambing aja kan dimakannya oleh macan, apalagi itik. Tapi nang kada kawa dimakan macan, urang alim aja. Kalau urang alim kadanya tahu, wah, aku ni dimainakan urang, kada. Mun dimainakan itu bola. Ya kan? Aku diparitakan urang, mun diparitakan urang itu layang-layang. Urang alim tahu, oh, aku cagar dibikin layang-layang, tak mau. Aku cagar dibikin bola, tak mau. Nya alim, tahu dirinya, cagar dipermainakan urang, kada maunya. Tapi mun bungul, sudah menggiring erotnya aja. Jadi kalayangan, jadi bola. Ya. Jadi bola, Piala Eropa. 2-1 Belgia. Biar subuh kada sembahyang lagi, penting. Mutalaah kada, baca Quran kada, tahajud kada, nonton sepak bola terus, sudah. Tujuh neraka situ. Tutup lawang surga. Pintu neraka buka seluas-luasnya. Silakan. Urang alim kada akan terpengaruh. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin alal haq. Kalau krisis ekonomi soal biasa, krisis ulama nang paling berbahaya. Idza matal alim bakatis sama. Urang alim pabila mati, langit menangis. Hujan kada hari Jumat tadi, Kemis tadi. Guru Rasad mati, menunjukakan alim urangnya. Hujan langit, menangis langit. Idza matal alim bakatis sama. Siapa lagi nang bakal di masjid itu pembacaan? Guru Rasad pembacaan di masjid pakai amatir. Nang mandangari batujuh urangnya. Nang di rumahnya radio, wayah kada haur jua. Kalah radio Guru Rasad pembacaan malam Kamis nang rami, Kemos. Kasian Guru Rasad saban Kamis malam Kamis. Hah? Di kaset pulang, kasetnya dijual. Sidin nang memakai ngaran sidin tadi, jangan handak menyumbahyangkan, malawat aja kada. Handak menyumbahyangkan kada bisa sembahyang. Apa sembahyang apa? Ini guruku aja tuh, aku jual ngaran sidin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sumbahyang kipayah pakai ruku, pakai sujud. Ditakuni urang kanapa jadi baruku basujud, ini guru unda aja. Artinya kawalannya jahil. Nang diharapakan kawal ini nang menyumbahyangakan, sakalinya kada. Coba lihat kawal bujur-bujur datang menyumbahyangakan. Di rumah baca Quran, malam siang hadiahkan untuk arwah. Belum tentu lagi ampun keluarga nang kaya itu mengirimi Quran untuk arwah, belum tentu. Ini huququs suhbah. Guru Syukur handak disuruh pembacaan di masjid. Hah? Guru Syukur mah apa aja, aku kada kawa lagi masuk angin, ini malam kada kawa keluar lagi masuk angin. Ya. Guru Haji Abdul Wahab nang tahan apilan jua nah, keluar Makkah lawas, Makkah bahari bukan Makkah wahini, kada kawa jua, aku pamanggah. Ya. Nang lain ada jua nang tagagah, alim gagah, suruh situ, masyarakat kada katuju. Pulang, maka nang penting kan masyarakat ini katuju, lalu kita menyampaikan itu nah kawa, sebab masyarakatnya datangan mendangar. Amun nang mendangar ini kan nang katujunya bajauhan, sorong kulo-kulo sorongonan pada samut nang mendangar ya. Ini Martapura sudah mar, marilah, ta, takwa, F, para, U, umat, ra, Rasulullah. Martapura, marilah, takwa, para, umat Rasulullah. Kalsel, kalian selamat. Nah, itu Martapura bahari nang disebut Surambi Makkah. Nang kita khawatirkan marga marta harta pupusang rak ramuk. Riwayat dalam Pagar bahari, babiniannya ahli nahu, apalagi lalakian. Madahakan. Kalau nama dalam Pagar, kada tahu lagi ya bahari. Terkenal banar. Banyak karatun bukah, lu bersembunyi ya. Ngarannya Seman. Seman. Semantung abahnya Abdullah. Abdullah tu di kampung Karangan Putih. Seman di Karangan Putih jua. Bakabun aja gawian, kada maajar-ajar. Handak manjadi ulama nang mastur, kada handak syuhrah dan populer. Karena inya memang sudah menuruti urang Hadramut. Alawiyun, urang Alawi, semuanya khumul, tidak ada syuhrah. Imam Syafi'i itu kata-kata sidin jarang terdengar. Nang ada Nawawi, Rafi'i, Nawawi, Rafi'i. Syafi'inya tersembunyi, khumul urang. Cara kita nang wayah ini pang, baluman papaan sudah tampil. Sudah katulahan kan urang bahari. Urang bahari kada wani izhar keluar kecuali izin min Rasulillah. Syekh Seman Madani sudah dibacakan riwayatnya di mana-mana dibaca. Alimnya nang kaya apa, ibadatnya nang kaya apa, tetap kada mau ia manampaiakan ibadat dan maajar kecuali Rasulullah nang maizini, baru izin khas ngarannya. Kalau urang diizini Tuhan, samunyaannya Tuhan mambantu. Kalau balum dapat izin, samunyaannya terbengkalai. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biiznih. Memang kalau sudah memang dijadiakan untuk itu, kullun muyassar. Lamunnya kada muyassar, bukan seorang dijadikan untuk itu. Kullun muyassar lima khuliqa li ajlih. Lamun kada khuliqa li ajlih itu, kada bisa yussira. Musti asura, musti anu, kada mau lancar ini. Sabab izin balum bujur, balum sampai. Lalu ngalih. Urang nang sudah dapat izin tu kada ada ngalihnya lagi. Napanya aja. Ini nang sengaja disampaiakan ini supaya kita ini mensyukuri nang ada lagi, kita ni bisi saikung dua ikung lagi. Jagalah kesehatan ulama-ulama nang masih tertinggal. Berataan masyarakat muslim menjaga kesehatan beliau. Urang ulama pabila tuntung maajar harus istirahat. Jangan limbah tuntung maajar bulik ke rumah, datang pulang tamu. Pander pulang, kasihan pinggang sidinnya. Si tamu tadi sambil mengantuk aja mendangarakan. Sidin makan kasihan kauyuhan. Itu ngarannya memeras kesehatan sidin. Harus tahu nih. Jagaakan kesehatan beliau, jagaakan makanan beliau, jagaakan keselamatan beliau. Sebab beliau ini adalah dianggap urang panghalang kamajuan. Jadi banyak nang handak membunuh. Jadi musti masyarakat ini tahu supaya jagaan terhadap ulama-ulama adalah hendaknya diperketat untuk keselamatan. Lebih baik kita nang mati daripada guru nang mati. Kita nang mati 10 kada apa-apa, biasa aja. Mun guru mati, siapa nang melajari lagi? Ini kesehatan guru, istirahat sidin kada dipikirakan, kesehatan sidin kada diperhatiakan, makanan minuman sidin nang mestinya sidin kada boleh makan disurungi, sidin darah tinggi surungi kambing, sidin penyakit maag disurungi napa? Kolak pisang. Sidin penyakit maag lawan sakit parut pulang dikiri disurungi pencok. Padas pulang, mati lalu gurunya. Semuanya itu bertanggung jawab untuk menjaga. Gus Dur aja datang kemari dijagaakan. Ada nang basesengot itu nah. Nah, ini makanan cagar dimakan Gus Dur. Nang basesengot ini kada bawa alat. Ini mintu aja aja. Oh, ini jangan aja. Rupanya ada ilmu, pokoknya di aras dari mana kalau mengetahui ini berbahaya adanya, mintu aja. Ilmu napa kah kada tahu jua, kada paham jua. Aku kada paham sama sekali, kada paham. Banyak jua bisi guru nih kada bisa terdapat nang kaya itu. Sampai ke jamban aku, nah diandaki macam-macam napa nah. Kalau ada bom di jamban. Ya Allah, mantakanlah tuan guru. Kadada ada nang maharagunya, mamaliharanya, manjaganya kadada. Sin datang-datang ai, bulik-bulik ai. Sin ditampelangi urang biar ai badiam sudah. Takdir. Rumah sidin miris biar, tiwas sidin kada bacari. Mintu ai sudah. Sidin garing, tiwas sidin jua. Kada mau baobat, hanya mau mintu pang eh. Lamun tuan guru tu kada bisa memutusakan hajat urang, kita aja lagi nang bapikir. Tamu-tamu nang datang tu pikirakan ni waktu napa sidin istirahat. Guru tu istirahat, habis istirahat mutalaah, habis mutalaah bawirid, habis bawirid tapakur, habis tapakur tapingkur, guring. Paham lah? Ai, apalagi bini guru tu ampat. Nang ini nah ada jamnya, ni ada jamnya, ada jamnya. Mun kita ni maambil maraup itu maambil hak urang. Kemana maandak utak? Nah, ini ngarannya bahlul. Kita habis hajat kita lawan tuan guru bulik udah enak. Sidin bahkan lawan bini kalahi. Tagal pang tuan guru.